Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou pe get MBC. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope dan sa zournal la. Enn samdi kot lekours finn retenir latansion, MTCSL finn fer enn erer kan li finn anons gagnan premie kours. Dan enn kominike, li rekonet so erer ek li finn exkiz li. Nou pou amenn ou dan sa zournal la, Black River Gorges, enn santie ki totaliz 120 kilomet kot boukou Morisien kontan al fer randone, finn instal bann nouvo pano indikasion laba. Dan Rwanda, Premie Minis Pravind Jugnauth finn partisip azordi dan enn sesion rankont avek bann sef gouvernman ki Leta manm Commonwealth. Some la pe fini azordi. Inakseptab ek inpardonab, se seki Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun finn dir lor bann insidan dan enn ONG dan Beau Bassin. Li ti fas a lapres azordi. Ek laba, lot kote nou bann frontier, omwin 18 migran finn perdi lavi alors ki zot ti ape esey rant dan teritwar espagnol. Madam, misie, bonswar. Azordi osi, kouma bann lezot samdi, latansion ek lintere plizier Morisien ti dan lekours dan Sant Mars. Malerezman, finn ena sa enn fwa la osi enn erer. MTCSL finn anonse ki souval Stone Circle finn ofisielman gagne, alors ki se Into the Mystic ki finn gagne. Dan enn kominike ofisiel, MTCSL finn rekonet so erer ek li finn prezant so exkiz. Selman, sa enn fwa la, sertin media napa finn kritik sa erer la, kouma zot ti finn kritik MBC pou enn erer parey dernie fwa. Mo propoz ou sa reportaz la. Semenn dernie, lapres ekrit ti kritik MBC dan enn fason inzis lor enn pano grafik ki ti paret alekran swit a enn defayans teknik. Zordi, MBC tenir a fer resortir ki MTCSL finn difiz enn move rezilta vinker premie kours, mem pou kelke segond, gagnan seval nimero 6, Into the Mystics, alor ki MTCSL finn afis vinker nimero 1, Stone Circle. Alors que Stone Circle termine de plus en plus fort. Stone Circle a dominé Into the Mystic qui fait de la résistance. Into the Mystic, Stone Circle, Into the Mystic. La victoire donc de Into the Mystic, le 6. Donc, juste à corriger le résultat officiel avec donc le numéro 6, Into the Mystic. Ça va s'afficher dans quelques instants devant le numéro 1, Stone Circle. Nou trouve ki apre larive de la premie eprev, le nimero 1 ki'nn sort segon ki'nn paret alekran. E enn semenn donk apre tou le bri, tou bann tapaz, tou brouaa ki'nn fer otour de linsidan teknik ki nou ti fer eta lasemenn dernier kan MBC ti asir laprodiksion, me zordi nou trouve li kapav arive, MTCSL pa ti ena okenn intansion pou fer li, me li'nn arive. Donk, ki MBC, ki MTCSL, ki ninport ki prodiksion, nou'nn deza dir li, li pa alabri dan insidan teknik. Zordi nou trouve ki tou se bri pou rien, inn donn bann persepsion ki pa bizin, e inn al mem ziska dir ki pe trik lekours, me mo pa pou al evok donk movez fwa agos ou adrwat, me finalman tou inn eklat o gran zour. Zordi nou pe trouv boukou pli kler de seki dimoun ti pe rod fer krwar. Lapres ekrit ek radio prive finn fer linpas set fwa si lor sa erer la, koumsi rien nete. La MBC deplor bann kritik flagran, de pwa e de mezir, sertin media swazir ki erer pou kritike e ki erer sekter prive ki pou fer linpas. MBC deplor egalman bann komanter malveyan ki'nn paret dan bann rezo sosial ki fer bann akizasion bien grav kont bann institision lasemenn dernier, selon lazanda bien defini sertin media. Si bann radio prive ek sertin lapres ekrit bien interese pou asarn zot kont MBC, dan enn sousi de zistis, zot ti bizin koz lor mankman MTCSL. MBC tenir a presize ki MBC pena nanye kont MTCSL, se bann alea di direk ek bann defayans teknik ki arive defwa, mem o nivo prive. Zisteman, mo ti ape dir ou li, MTCSL finn tir enn kominike ofisiel, ladan li spesifie ki li finn fer enn erer kan ti ape afis rezilta ofisiel premie kours, finn rektifie erer la toutswit ek finn afis rezilta ofisiel ki korek. MTCSL finn prezant so bann exkiz. Si ou kontan ouswa ou abitie al fer bann randone, se enn nouvel ki pou interes ou. Finn instal bann nouvo pano indikasion dan Park Nasional Black River Gorges, enn linisiativ National Parks and Conservation Service ansam avek Rando Trail ek Nature Association. Lobzektif, asire ki bann dimoun ki al fer randone ek trail, zot an sekirite. Enn lekip MBC ti laba azordi gramatin. Park Nasional Gorz Rivier Nwar, li al lor plis ki 5574 ektar ek li pli gran lafore dan pei. Avek plis ki 120 kilomet santie randone, bann amater trekking kapav explor lafaun ek laflor dan Moris. Dominique, Micheline ek Gilles, trwa kamarad, souvan vinn promne dan sa park la. 7 an ki mo fer trail, parski mo bien kontan lanatir, mo bien kontan dekouver bann santie ki mo pa kone. Moi, c'est la tranquillité, la paix, et ce sont les sons des oiseaux, de l'eau, et même les grincements des arbres. Ça, c'est notre deuxième maison. Sounesh, li, souvan li antrenn li isi, dan sa park la. Sa parkour la, pou mwa, li extra benefis, parski ena plizier tip de pis dantrennman, monte, desant, e boueuse e tou. Li vreman adapte pou nou bann trail. Avek tou sa bann lavi ki nou ena, vreman busy de tou le zour. Isi, mo santi mwa extra, mo detandi, mo santi mwa mwamem. Sa lafore la ki proteze, li abrit plis ki 300 espes plant ek zanimo andemik. La plupart des espèces endémiques de Maurice se trouvent dans le parc, ok? Nou ena tou bann kote plant, fougères, orchidées et aussi tous les oiseaux et les chauves-souris endémiques de Maurice se trouvent dans le parc. Pou la simple et bonne raison ki, avek la kolonizasyon, kan bann lezot lafore ti pe koumans degrade, isi kanmem, de par so topografi ek so izolasyon, li'nn plizoumwin proteze e li'nn gard sa bann espes la. Pou ankouraz plis dimoun partaz sa lexperyans la avek lanatir ek anmemtan asir zot sekirite, bann pano signalizasion kot ena plis linformasion lor diferan parkour sa park la finn instale. Kan enn dimoun pe vinn dan park, de ki li pou koumans enn trail, enn, li pou kone kot li pe ale. Nou servi enn sistem de kouler pou li kone kan li pe marse, li touzour lor trail la. Nou ena enn sistem de tan ki, ok, si li vini, li trouve li ena 2 er tan pou li marse, li kapav gete, be sa trail la, 1 er tan edmi, sa, be li pou fer li, lot la, 4 er tan, sa, be li pou tro tar pou li fer li kan li pe vini. Sa bann tip d'informasion la, e osi li donn la difikilte di trase. Bann randoner pou kapav scann enn QR code ki lor sa bann pano la pou ed zot swiv zot lapis atraver zot telefonn. Dan Kigali, azordi, kot ena some Commonwealth, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip dan retret sef gouvernman bann leta manm, finn fer sa dan sant konferans ICAR, enn sesion ki finn dire enn zourne, akot bann dirizan 54 pei pou adopte deklarasion final. Ek bizin kone ki yer, Patricia Scotland finn revinn sekreter zeneral Commonwealth pou ankor 2 zan. The UK cannot use the PIOT to issue stamps in Swaziland. Dan lot parti laktialite, insidan ki finn ena dan enn ONG dan Beau Bassin, li inakseptab ek inpardonab. Terapet ki finn inkilpe, li merit bann sanksion pli sever ki ena. Se seki vis Premie Minis ek minis Ledikasion finn dir. Leela Devi Dookun-Luchoomun ti ape koz dan konferans de pres MSM dan Port-Louis azordi. Li finn osi koz lor bann deklarasion ki lopozision finn fer lor enn evantiel fwit bann papie PSAC. Li dir ki ofisie an kestion la, ki finn esey gagn akse a bann dokiman, li finn napa pou gagn drwa aksed MIS. Minis finn rasir bann zelev ek bann paran ki sa insidan la napa pou afekte bann lexamen PSAC. Kontrandi. Minis Ledikasion finn rasire ki tou bann linformasion konfidansiel ki lofisie an kestion finn esey gagn akse pa pou konsidere par MES dan preparasion bann lexamen PSAC, bann lexamen ki li dir pou mintenir selon kalandriye etabli. Li vre ki ena enn kad di MES, enn Senior Research and Development Officer, ki ti pe travay lor enn ordinater e ki finn tant e finn esey rant dan bann dosie konfidansiel. E pandan ki li ti pe fer li, lot ofisie ki ti prezan avek li finn interpel li e finn dir li ki li pa sipoze fer sa, e imediatman, sa ofisie la inn inform so siperyer, so sef ierarkik, e toutswit, bann la finn inisie enn anket. Zot finn rekiper sa lakle USB ki ti an posesion le SRDO e finn interdikt li. Mo tenir a rasir bann etidian, bann paran e piblik an zeneral ki MES finn pran tou bann dispozision neseser. Premierman, tou sa bann informasion ki sa personn la ti pe rod aksede, bann dosie ki finn ouver, tou sa bann informasion konfidansiel la, tou sa bann done la, MES finn discard. Pa pou itiliz okenn sa bann informasion la dan lapreparasion di papie de PSAC. Mo pou demann ki lopozision aret fer politik lor ledo nou bann zanfan. Mo kone zot abitie fer politik dan tou bann sitiasion, zot pa rat enn lokazion, enn personn desede, enn personn tom malad, zot fer politik. Me mo pou demann sa bann manm la, napa fer politik lor ledo zanfan. Sa, li inakseptab. E lexame pou ena lie kom previ, dapre le kalandriye etabli, e zot donn nou lasirans ki tou travay pe fer avek riger ki bizin e ki tou pe fer pou asire ki lexame e lie kouma nou ti prevwar. Leela Devi Dookun-Luchoomun finn deplor linsidan ki finn ena dan enn ONG a Beau Bassin ek li finn lans enn lapel presan a tou bann ONG ki okip bann zanfan an sitiasion andikap. Nou finn soke, nou finn orifie par sa ki'nn ariv sa bann zanfan la. E sa fason dazir la merit, mo panse mwa, li inpardonab, inakseptab e merit bann sanksion le pli sever. Mo krwar ki enn dimoun parey pena so plas opre de nou bann zanfan. Laproteksion ek sekirite bann zanfan, se priyorite sa gouvernman la. Alor, mo fer enn apel a tou bann zeran de bann ONG ki okip bann zanfan a bezwin spesio, ki zot bizin fer tou pou sekirite bann zanfan. Zot bizin et doubleman vizilan e zot bizin enn sirveyans akri dan zot organizasion pou ki nou protez tou nou bann zanfan. Zot bizin sirvey de pre tou bann personn ki gagn akse a bann zanfan dan zot institision. E mo osi demann zot a respekte e swiv tou bann konsign ki bann otorite donn zot. Minis Ledikasion finn osi koz lor bann provizion Children's Act ek rol Special Education Needs Authority. Touzour dan sa konferans de pres la, minis servis finansie finn komant de lartik ki finn paret le 21 ek le 24 zin dernie. Mahenty Ruttan dir ki sa bann lartik la port prezidis a nou ziridiksion ek osi nou sant finansie. Kanta minis Infrastriktir Nasional, li finn revinn lor bann deba bidzeter, li finn deplor labsans mazorite bann depite lopozision dan parlman pandan bann deba inportan. Sa de lartik la gat limaz pei lor plan internasional, sirtou antan ki enn sant finansie, selon Mahency Ruttan. Minis finn osi komant reze par biro DPP, Private Prosecution, Suren Dayal, kont Premie Minis. An tit, lor premie paz, Maurice, paradis fiscal qui s'enlise. Enn lot lartik dan enn lot zournal, an dat du 24 juin, La réputation du pays assombrie. De lartik ki pou mwa, li port prezidis a nou ziridiksion, li deplorab e mo panse pou, kouma enn Morisien, nou bizin kondann se zanr de latitid e nou pa kapav kontigne fer aseki nou ternir limaz de nou pei. Ou kapav panse nou, nou pe dir sa parski nou anvi protez nou pei, me al get seki l'OCDE, institision indepandan e internasional, ki pe dir lor Moris kom enn pei ki konpletman whitelisted. Mo bizin dir, mo salye ladesizion du bureau du directeur des poursuites publiques ki finn met fin à la private prosecution de Suren Dayal. E sa osi, mo bizin dir, devan le full bench de la Cour suprême. Sa montre ankor enn fwa la mauvaise foi de lopozision. Nou kone ki manier, depi eleksion zeneral de 2019, zot finn vinn avek enn seri de kontestasion de bann eleksion, e enn par enn, kouma nou trouve, finn rezete par Lakour Siprem. Minis Infrastriktir Nasional finn koz lor bann deba bidzeter, Bobby Hurreeram finn salye travay ki finn fer par bann depite pandan sa bann seans parlmanter la. Personn pa pou oz dir li, me kan ou get deba bidzeter, e ankor le Committee of Supply, li demontre ki bann kamarad dan Lalians, le MSM ek so bann alie, inn fer prev d'enn solidarite extraordiner. Sa sot ozie, pandan ki nou, dan gouvernman, nou pe asize, nou pe travay, parfwa ziska 2 er dimatin, lelandime gramatin nou revini 10 er, lot kote, ti pe fer sif. Kisannla pou reste zordi, kisannla pou ale. Enn moman done, nou pe terminn Committee of Supplies avek sis ou sink mem depite dan leran de lopozision, vous autres. E la, personn pa'nn trouv nanye a redir ou a ekrir, servi parlman pou fer alegasion. Nou tou nou trouve ki sannla ena enn spesialis alegasion dan parlman ki vinn dir, kontan dir linn eli pou tan bann ane, pou tan bann ane. Ala ki kalite lopozision nou ena zordi. Gagn enn lopozision, swa kan li pa pe fer vilin, kan li pa pe fer walkout, li pe challenge lotorite Speaker, kan Speaker pou met deor, lerla pou sorti devan laport pou al fer konferans de pres pou dir demokrasi pe et bafwe. Sorry. Ena enn diferans ant demokrasi, asim ou devwar de parlmanter e fer vilin. Minister Lasante ek Komers finn pran konesans bann analiz mikrobiolozik ki Mauritius Standards Bureau finn fer pou Quality Beverages Limited, ek sa konpagni la pe dimann bann revander tanporerman aret vann dilo Vital. Dan enn kominike, toulede minister dir ki finn deside, ansam avek QBL, ki sa mezir la pou res anviger tank ki napa gagn rezilta bann analiz laboratwar santral. Anou ekout Rafi Karimjee, Deputy Managing Director akot QBL. Pou tir tou bann dout dan lespri nou bann konsomater, nou finn demann nou bann revander pa vann nou bann prodwi Vital Eau de Source tanporerman. Nou pe kolabor plennman avek le Minister de la Sante e le Minister du Commerce e nou pe pran langazman azordi rann piblik le rezilta de tou bann tes osito ki zot disponib. Bann nouvel deor apre enn poz pib. Laba andeor nou bann frontier, omwin 18 migran dorizinn afrikin finn perdi lavi alor ki zot ti pe rod rant dan Lespagn yer. Pre 2000 migran ti ape esey koste ek Melilla. Ladan 500 finn resi rant dan enn zone kontrol bann frontier. Zot finn koup bann baraz avek bann sizay. Ki letan pou fer azordi aswar ek dime? Toutswit bann nouvel letan. Sitiasion zeneral, antisiklonn dan lesid Maskaregn ape mintenir bann alize modere ek fre lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena enn de niaz azordi aswar ek dime, mare ot, 22 er 45 ek dime midi edmi, mare bas, 17 er 18 ek dime 5 er 52. Soley pou leve dime gramatin 7 er mwin 15 ek li pou al dormi 6 er mwin 20 tanto. Vwala otan pou bann nouvel an kreol pou sa samdi la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip teknik pou zot koudme. Kontign port ou bien. Bonn sware ek sirtou bon wikenn.